Y aki nan nos ta na Veestraat number 1 y awe sigur pa un momento hopi special pa Fundacion Rancho, caminda cu sigur awe nos por presenta e colaboracion cu nos tin cu e Fundacion di Arte aki nan cu tambe presenta tambe na mes. Pero esey sigur pa e Dia Internacional di Teatro, cual ta dia 27 di april, di maart, 27 di maart, caminda cu sigur nos para keto un rato nan mirando e importancia di tin teatro den e bario. Anto, esaki sigur pa nos como Fundacion Rancho, tin un honor di por tin e personanan aki, aki nan awe y pa nos por duna un tiki mas informacion di kico tur ta bay wordo spera pa dia 27 di maart, dialuna tardi, 5 or, 5 or y mei, te cu 6 or y mei, 7 or, depende. Den horario ey, nos ta bay ta aki fonan, den aire liber, presentando teatro den bario di Rancho. Bon, di nos banda sigur nos kier yama pueblo en general pa bin aki nan, nos tambe tin trempan caba, ja, nos tin cos pa refresca garganta, nos tambe pa nos tin algun snacks crioyo tambe di local cu semper nos ta ofrece aki na Rancho, na Fundacion Rancho, pero sigur pa e comunidad por bin, pasobra ja, tin espacio cu por parkeer, por cana, por yega aki nan, anto duna sosten na e hobennan aki, cu ta haciendo un trabou tremendo. Anto, mi ta kere cu ta na su lugar pa Fundacion Rancho hunto cu Creative Art Aruba por uni den un algo ja, ja nunca visto. Eigenlijk, nos tin teatro por ta den diferente lugar, mas bisto den Cas di Cultura, pero den bario, aire liber, den un espacio unico aki na Veestraat number 1.